Wel, o ran y BBEC, dyn ni wedi cael trafodaeth weddol gyhoeddus yn y gorffennol ynglyn â'r ffaith nad oes na digon o gyllid yn mynd mewn i ariannu rhaglenni iaith Saesneg, dramodydd iaith Saesneg. Ac felly dyn credu bod yn bwysig i ni adlewyrchu'r hyn mae'r IWA wedi gael amdano ynghynt, sef bod angen 30 miliwn ychwanegol y flwyddyn o arian tuag at drama drwy gyfrwng y Saesneg mwyn i ni wthio'r agenda hynny. Dyn ni'n gwybod bod Lord Hall yn dod nôl i'r pwyllgor cyn mis Mawrth gyda newyddion ynghyd destun y cyllid hynny, ac felly bydd ni'n croesawu gweld mwy o adnoddau mynd mewn i'r sector yma. Dyn ni yn gweld bod lot o bobl yn gwrando ar Radio 1 a Radio 2 yng Nghymru. Dyna'r mae'r ystadegau yn dangos i ni, ac felly dyn ni'n gweld bod angen iddyn nhw cael newyddion am eu bywydau pob dydd sydd yn adlewyrchu eu bywydau pob dydd. Ac felly dyna pam ni wedi gofyn am yr opt-out newyddion yma, fel bod nhw wedyn yn gallu deall mwy am y hinsawdd gwleidyddol o gwmpas nhw yn hytrach na falle ddim clywed yr un newyddion am yr ardal maen nhw'n byw ynddo. Dwi'n credu bod hynny yn argymhelliad weddol cryf ganddyn ni fel pwyllgor. Wel, dwi'n credu bod yn bwysig dweud bod angen i ni warchod yr arian sydd yn mynd tuag at S4C gan Lywodraeth San Steffan, ond dyle dim newid digwydd i S4C o ran cyllideb, hyd nes fod yna adolygiad gref o yr hyn sydd yn digwydd o fewn S4C. Mae Llywodraeth San Steffan wedi dweud bod nhw'n mynd i cael yr adolygiad hynny, ac felly ni ddyle'r unrhyw fath o doriadau neu unrhyw newid i S4C ddigwydd cyn i hynny ddigwydd. Wel, dyn ni wedi ffocysu'n trafodaeth ar y BBEC yn ddiweddar oherwydd y ffaith bod yna adolygiad o'r siarter wedi digwydd, ac dyn credu bod hynny wedi bod yn rhywbeth gadarnhaol i ni fod wedi gwneud. Ond wedyn, yn rhan o drafodaeth hynny, falle dyn ni ddim wedi ffocysu cymaint ar ITV. A dyn ni yn cydnabod y ffaith bod ITV yn gwneud rhaglenni o safon da yma yng Nghymru ac yn gwneud rhaglenni o safon da ar gyfer S4C. Ond weithiau dyn ni'n credu nad ydyn nhw yn gosod eu gofynion allan yn digon cryf i ITV yn ganolog. Nath nhw cael rhaglen ar hyn oedd wedi digwydd yn Aberfan, ond un rhaglen yw hynny ar gyfer rhwydwaith. Mae angen i ni weld mwy o raglenni felly yn dod o dalent Cymru ITV, ac yn sicrhau wedyn bod rhwydwaith yn gweld pwysigrwydd Cymru yn rhan o hynny. Wel, mae hyn wedi gosod yr agenda o ran beth mae'r pwyllgor yn gwneud o ran darlledu ac o ran y byd cyfryngol yma yng Nghymru. Dyn ni'n bwriadu edrych ar radio a sut mae radio yn gweithio yma yng Nghymru, ac hefyd dyn ni'n bwriadu edrych ar S4C ac edrych ar y strategaeth S4C gan fod hynny wedyn yn gallu bwydo mewn i'r hyn yma Llywodraeth San Steffan yn gwneud. Dwi hefyd yn bersonol eisiau gwneud mwy o waith ar ffeindio atebion i rai problemau yn y byd cyfryngol, nid yn unig ar gyfer darlledu, ond yn y wasg ysgrifenedig ac ar-lein hefyd. Weithiau dyn ni'n dda iawn yma yng Nghymru yn disgrifio'r problem yn hytrach na ddod lan gyda atebion i hynny, ac felly dwi'n edrych ymlaen at y pwyllgor yn gwneud mwy o waith yn hynny o beth.